Dini 16 December 2021 ni salo tini human rights no tini program tongmani TPF longni ojago coverage khaina bagai sajak mani yaglo ang media person ngine ang khaikya ojago hingkai borbe baksa no coverage bo khaikya rally no coverage khaikya rally coverage khaimani yaglo ko dikai kumulung tike tukmali hati tike thangine yakoi main building tike thangi firogi khaikya oboni yaglo boro gana saka khumbu academy o program nei hinai hingkai o program ngna ni jago no anga thangno thangai nai ani bike no field ni motamoti hasalo no ang park rkha hingkai park mani yaglo ajago ani handicap kaisa tongo hingkai handicap ajago bike saka berajak hingkai ang coverage khaina bagi boro khabi tongmani no coverage khaina bagi ang buskang agugi thaka handicap ko bike no klangi thaka hingkai aboni yaglo borno coverage kai thanga boro ur ke khasi laine phalika hingkai phalemeni yaglo ani bike se sabai jaksu last ang mana khaka ang jenu phaka kai ang mana khamen yaglo boro gano buna nakha kai ang boto ani saksam logi ang makharka gai kharne thangmani yaglo boro bike bokoka tarpore ajagani handicap kaisa tongmani camera kemai thanga ajagani abo tabuk sabo nakha amo to saito manya gakai aboni bagino ake ang justice nayo tangi oba haisini media person rok joto jagan attack khaijana na ang tini ang nije khud tongtu disa attack khaijago bor baksana coverage khai tongisa ang attack khaijago mane boba hai justice ang boba hai ang ar ekdom mismili jali ang ekdom justice nabo oba hai rok beleno chaya klai sini tirbro uram no oba hai ngo media rok jaga jaga attack khaijago chamo khaijago om beleno chaya hani bagai yang justice nayo abo simia camera bike simia te aro ani camera switcher botongo camera switcher bo bike sabai jamani yaglo no camera bai baksa no kamai thaka amo bero dajak tongmani ajagabo oboni bagai belaino uram sini media ro belaino sato pitok khlaijago jaga bujago bothar jago obono tine belaino khorang ti sanani musugo tai ang justice nayo belaino kotor justice nayo